Wat leeft YouTube? Moien zu engem anere Video op dem Infect Plays Games Channel. Mäin Numm ass Mike Wolowski an an bal engem Mount e bësse méi kënnt Black Ops 3 eraus. Ech free mech an dofir hunn ech Loscht e bësse Call of Duty ze spillen. Ech hu mech gefrot wat passt besser, ass besser Ghost oder ass besser Advanced Warfare? Advanced Warfare ass vläicht éischter besser well wéinst dem Jetpack an wat weess ech wat alles, wéinst dem Exosuit. Mee dat Spill fannen ech geet e bësse vill méi schnell wéi Black Ops 3 an dofir bleiwen ech mol bei Ghost, einfach just fir ze kucken wéi ass dat mat wou lafen déi aner hin an blablabla. Ech hunn dat Gefill Ghost kënnt éischter u Black Ops 3 erun, och wann Black Ops 3 nach ëmmer den Exosuit huet, dee geet vill, dee geet guer net esou schnell an jo et ass e klenge Boost, et ass e bësse méi dynamesch, mee ech fannen et kënnt éischter u Ghost erun wéi un. Advanced Warfare. Dobäi schwätze mer natierlech elo just iwwert de Gameplay an net iwwert de Killstreaks an iwwert soss iergendwelchen Tiki-Taki. Ass meng Meenung. Bah, kucke mer mol eran, ob iwwerhaapt nach vill Leit spillen. Voilà, Strike Zone, dat ass da mol eppes, dat ass scho mol eppes Witzeges. Dat ass ee vun deene beléiftste Level. Iwwregens, ech hunn d'Spill elo virdrun ugemaach an do war och nach ëmmer Strike Zone 24, 7. Ech froe mech. Well ech mengen do an deem Spill do leeft guer näischt méi, dat ass e bëssen tote Hose wat vun de Maacher. Wonnert iech och elo net, hei fält d'Sonn sou schéin eran, wann ech rotzen, dass der dat gesitt. Huelt mer dat wann ech giff net iwwel, dass een dat elo sou gutt gesäit. Bah, mir maachen elo Strike Zone, ok, Team Deathmatch, kucke mer mol wat leeft. Et ass scho laang hier wou ech Call of Duty gespillt hunn, meng Layouts sinn nach quasi ok, ech mengen Ech war ëmmer vill un d'Honey Badger gewinnt, mee dono hunn ech mech amuséiert och anerer ze benotzen. Molo, wat mëss du? Hei ass natierlech elo eng Situatioun wou vill Leit sech opreegen, oh Camper hei an do, mee am Ufank ass dat eben déi éischt Konfrontatiounszon, soen ech emol. An et huet och kee Sënn. Et huet och kee Sënn einfach do eranzelaatschen an een op aggressiv ze maachen, wann s de dono de Kierzeren zitts. Voilà, elo hunn d'Spawns gewiesselt. Elo passen ech op. Hei kuckt dës Trap. Ech kucken dës Trap. Voilà, elo sinn se erëm do am Café dobannen. Also de Café ass do eng heiß ersehnte Zone. Ech weess net. Come on! Wou sinn ech dann hei? Wat soll dat? Oh, ech huelen, dat war dee selwechte wéi virdrun. Hei huet een e ganz gutt Vue op den Ausgang. Dat heescht, dat hei, dat ass ee riets geschützt. Lo kann ech meng Teammates do ragoe loossen an hinnen de Réck hei decken. Muss een oppassen hei, dat ass eng kleng Map, dat heescht je méi kleng d'Map ass, desto méi muss een ëmmer op säi Réck oppassen, well d'Spawns sou schnell wiesselen. Ok, oh wat bass du? Pardon, ech entschëllege mech fir déi béis Wierder, mee. Wann ech eppes net ka leiden, da sinn et Leit, déi do sëtzen a waarden. Ech weess net, wéi ech dee Gunfight elo gewonnen hunn, mee ech kann domadder liewen. Voilà, da kucke mer mol hei. Wat bass du eng Géi heem! Heen och nach ëmmer. Weess de, komm mir spillen e bëssen Call of sëtzen a waarden oder wat? Sou, ech maachen elo mol mäin EMS hei schéin heihinner. Ech hoffen, dass kee vun dëser Säit kënnt. Do laatschen se mer riit do ran. Wéi et schéngt si se grad erëm hei am Café. Ok, ech gi mol kucken mat mengem Kolleg hei. Hien huet eng Shotgun. Déi ech scho gutt quaten. Ok, et kënnt een. Lo hunn ech ganz schlecht Kaarten. Ech hunn nämlech keng Munitioun méi. Awer hien huet just eng. Ja, ouni Munitioun lieft sech schlecht an deem Spill. Hei hei ass déi heiten Killstreak. Ech weess guer net wéi se heescht. Trinity Rocket. Net esou gutt, well dat meescht ass ënnerdaach. Hei gëtt et awer eppes Cooles an dat ass d'KIM-Bomm als Field Order. Hei komm, da maache mer déi schnell, iert dass mer et verpassen. Nummer eng, zwou. Gesitt der, alles ass ënnerdaach. Just wann natierlech een net vill iwwerleet an erausleeft. Kënnt hie lo eragelaf oder wat? Oh, sëff dach net esou, Mann. Mat Minnen! Dat kéint elo sinn. Ech hunn awer natierlech net vill Zäit, deen ze demonstréieren, wa mer scho bei 62 sinn. Sou, elo kucke mer mol. Nee, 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 come on! 5 mol gestuerwen, dat ass ja peinlech, gell? Sou, hei, an dat ass se! Voilà, an dat war eppes ganz Spezielles, do geschitt nämlech dat. Do kréien ech emol, éischtens kréien ech emol eemol all Kill. A mär stierwen natierlech net. An déi ganz Map gesäit elo e bëssen anescht aus. A voilà, ok. 5 mol gestuerwen. Fir eng vu mengen éischte Partien Call of Duty, ech mengen an dësem Joer vläicht esouguer. Geet dat nach? Ech hunn net esou gären wann ech 5 mol stierwen. Wann ech méi oft wéi 5 mol stierwen, heiansdo rage quitten ech esouguer. Jo. Jo, ech fuerdere mech halt selwer. Mee bon, ech mengen dat war et vum Video fir haut. Call of Duty Ghosts, ech freeë mech op alle Fall op Black Ops 3. Vläicht spillen ech och nach e bëssen Advanced Warfare. Mol kucken ob ech mech dozou motivéiert kréien. Mee ech hoffen et huet iech gefall, wann jo dann kënnt dir jo subscriben an kommentéieren a wat och ëmmer an mir gesinn eis demnächst um Infect Plays Games Channel. Allez ciao an spillt gutt.